Voilà, j'ai fini. Alors, moi, j'ai mis de côté la piscine. J'entends I et I deux fois. C'est le bruit de mademoiselle I. De madame I, pardon. Donc ça ne va pas, puisque nous, on veut le bruit de monsieur A. Toboggan. J'entends le bruit O, encore O et en. Ce n'est pas le bruit de monsieur A. Cochon. C'est le bruit de monsieur O. Chon. C'est le bruit on. Mais c'est pas le bruit de monsieur A. Toujours pas A, A, A. Couronne. On entend ou et on. Donc c'est toujours pas monsieur A. Poids. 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 C'est le bruit, attention. C'est le bruit ouah et pas le bruit ah. Ouah. Poisson. Son. C'est pas ah. Tortue, on l'a déjà fait. Alors, dans ma maison de monsieur A, j'ai mis le bateau, puisque là j'entends A dans bas. Le camion, puisque j'entends A dans K. Le pirate, j'entends dans Ra. Et le papillon, dans pas, comme papa, j'entends le bruit A. Et tomate, tomate. Voilà. Au revoir.